Tásúmuid le rann. Dúir tú cúnacham, dearmid faoi roa. Tá lábhíní mo lábha, tá hata mo cheann. Tá buataisí mo chosa, an geimhreadh atá an. Ríist? Tá lábhíní mo lábha, tá hata mo cheann. Tá buataisí mo chosa, an geimhreadh atá an. Ítach. Nis, fecinn si biteag go pectarí os mo chóir, agus ansin siad scéal. Fan go bhecimid. Ce tá tarlú sa géad cheann? Tá sneachta titim go trom. I mus a gaile be, agus tá talla bratí le sneachta. Ce tá tarlún seo? Tá buchail is sprí sa sneachta. Tá sé cathe lírodí sneachta, measta bhfuil gasú réile náta cinn sin, mar go bhfuil sé sin is sprí sa sneachta. Ce tá tarlún seo? Tá fearr sneachta tócaí. Gus feicimid géige sataisteachán agus caréid mar chrún agus crappy thóig tusa fearr sneachta I riamh. Agus deire, céir tá tarlún seo? Tá hata agus scarf a bhearr sneachta. Léis siad é. Ítach. Nis, bhí scéal scríobh amach am chomáir amhairt ach mo léon bheasc me suas na abairtí leog. I dúra tusa cúnacham na abairtí sin a chur in áhairt, agus leacamid an abairt cheart os cóir gach picture. Fan go bhecimid. Thóig siad fearr sneachta. Ríist? Thóig siad fearr sneachta. Congún se sin? An seo. Thóg siad fearr sneachta. Tuair muid chéad ceann eile. CH, go sin ríist. Ó ítach. Chuir siad hata agus scarf Léimid sin ríist? Chuir siad hata agus scarf agus lád stádan sin ag deire abairte. Cá dain se sin? Deire go tíirech. Anún leat. Nis, chéad ceann eile. Tí afada. Tá sneachta ag tí cuil titim. Ítach. Tá sneachta ag titim. Cá dain se sin? Dtús. Agus ceann amháin eile. Tá na páistí ag sprí sa sneachta. Tá sneachta feici cúpla geamhain. Tá na páistí ag sprí sa sneachta. Ítach. Nis, mes tú léimid amach choilicián in áhairt. Tá sneachta titim. Tá na páistí is sprí sa sneachta. Thóg siad fearr sneachta. Chuir siad hata agus scarf Ítach. Tá na abairtí fad in áhar de ríist. Gur míle mahad is ach cúnathirt chum.